Nešto me je ponijelo, uletio sam ljudima u kuću. Ja sam čak u blizini te kuće, ja sam neko vrijeme sjedio i stajao i čekao. I čak sam u jednom momentu odlučivao i razmišljao o tome da odustanem od svoje namjeri. Bio sam tu odmah uza samu kuću iza čoše i razmišljao sam o tome. Međutim, izašla je ova jedna djevojka iz te kuće i krenula je prema meni. Primijetio sam tu da ima jedna kamara drva, pa sam pretpostavljao da je došla uzeti drva da doliži vatru, pošto je inače zima bila. I tu smo se streli oči u oči i nešto mene povuklo, ona se prepala, pobjegla, uletla u kuću. Mene kao da je nešto ufatilo za prsa, da ja za njom uletim u kuću. Ušao sam i desilo se to što se desilo. Došao preda me i tako sam gledam u njega što hoćeš, još mi to bilo malo i on je na mene, ja sam ga odgurnuo i kako sam ga ja odgurnuo, on je počeo pucati. Nisam više ranjen, onda nisam imao više snage da mu otme oružje, tako nešto. I dok je mene do kraja, mislio sam onda sam ja i gotov. Nisam odmah pucao. Znači, opet sam bio pribran koliko toliko, znači nisam pucao. Tražio sam od njih da se smire, pošto su oni odmah počeli vrištati, galamiti, derati se. Tražio sam od njih da se smire. Vjerovatno bi ja njima tu možda i prijetio i šta ja znam i otišao bi za svojim poslom. Međutim, skočio je Anđelić Marinko prema meni, počeo je pružati ruke, ja sam skonto da on meni pokušava oteti pušku iz ruke. I ja sam u jednom momentu tom puškom njega udario po rukama. Smiri se, sjedi tamo. I zove njih svi, sjedite, smirite se tamo. Međutim, on je nastavio sa tom svojom aktivnošću. Ja sam ispalio kratak rafal, 3 metka. Koliko vam je bio blizu? Jedan uz drugoga. Slonija se uza me. Gurao ja njega u mene. I onda je se fizički obrao, onda počeo rafalat. Kad sam počeo pucat, ja sam krenuo s puškom malo na stranu, da ga ne bi ubio. Međutim, dokačila su ga 3 metka su ga pogodila, jedan u trbu, 2 u ruku i on se kao smirio u tom momentu. Mislim, ko se ne bi smirio. Na glavi sam imao potkapu, vojnu potkapu, zimsku, koja se mogla tako namjestiti da se vidi samo ovaj dio lica, to jest oči. Tako da sam bio sakriven, tako da mene nisu ni u kom slučaju mogli prepoznati, niti identifikovati poslije. I ako se sjeća, otišao sam u drugu sobu i onda je on pošao dalje. I onda ja mislim, šać ubio na odniku. I onda je dalje, ja više ne znam. Išao jedno po jedno. Je li imao više metaka, nije li možda bi svija, nemam pojma. U susjednoj sobi se čula galama, vriska. Ja u jednom momentu sam primijetio da ovog Marinka nema tu. Gdje je nesto? Kad sam ušao u drugu sobu gdje se čula galama i vriska, primijetio sam njega stoji pod prozorom i 2 djevojke njegove sestre koje su tu stajale, koje su vrištale. Počeo sam ja opet na njih galamiti, šute, prestanite se derati nisu ušutile, mene je nešto povuklo, ja sam pucao. Jedna od njih je na mjestu ostala mrtva, a druga je preminula do bolnici.